Demikian lagi sunat sujud syukur tatkala melihat orang fasik, ya, yang menyatakan ia akan fasiknya. Jika selamat dirinya daripada fasiknya itu, sama ada orang fasik itu kafir atau mukmin, karena bahwasanya maksiat agama itu terlebih sangat daripada maksiat dunia. Dan dari karena ini minta doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, demikianlah doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." Artinya, "Hai Tuhanku, jangan kiranya Engkau jadikan akan maksiat kami pada agama kami." Dan sunat hendaklah dinyatakan sujud baginya supaya insaf ia akan dirinya dan supaya taubat ia daripada maksiatnya. Itu pun jika tiada takut ia pada menyatakan sujud itu akan kebinasaan dirinya. Dan jika takut ia akan yang demikian itu, janganlah dinyatakannya sujud itu baginya. Ya, nyoe mantong pembahasan masalah sujud syukur. Nyan geupeugah lom sunat sujud syukur watée tanyoe takalon ureuëng pasék. Nyan ureuëng pasék kon nan jipasék. Teutapi peukeurjaan maksiet nyang jipeubuet lé sidroe-droe ureuëng, maka ureuëng nyan geuboh nan pasék. Mantong-tong pasék, leumah aurat. Nyan tanyoe ka tuha lalu mantong trok dua puntông. Nyan ataupun hana seubayang, tinggai ibadat, ataupun kaya hana ék u haji, nyan pasék. Dubna kadar kaya hana ék u haji, meunyoe andai kata umu ghalib nyang geumiliki lé gobnyan na umu 63 thon, na hareuta geuh nyang geubloe gobnyan seb geupajoh sithon ukeue, hana geujak u haji, maté gobnyan. Wajéb badai haji gobnyan, hareuem peurae pusaka andai kata galom badai haji. Oh, hana tabadai haji, weuek laju pusaka nyan. Cucoe nyang céh deuh maté tanyoe, nyan cucoe nyan cucoe bajeue. Nah, ka jeulaih? Bèk hana meupat kiban phom pasék. Nah, rayeuk that masalah pasék. Lheueh nyan tanyoe kaya hareuta hana boh jakeuet pasék. Tanyoe ureueng inong hana tayue aurat pasék. Ureueng inong tiyak meupat rata panteue gob hana tatham pasék. Kôb jai buet pasék. Nyan hana sidroe nyang tameupat, nyan ureueng laén mantong. Dum nyang tanggong jaweueb ateueh geutanyoe. Ya, nyan pasék. Aneuk teuh seundiri hana tayue bak agama, hana tadidik ngon agama, hana tapeuleumah huköm wajéb, huköm syara bak jih nyang peureulèe nyan babah jiteupeue lam agama, hana tajak jok, pasék. Meukeue that brat masalah. Masalah rayeuk. Ya, dum na kadar, na kadar keunan binoe? Hana, hana kalon. Nabi Nuh 70, 80 thon umu, seurak-seurak 12 droe ureueng-ureueng taat. Sehingga nan-nan geubalek dari Syakirin jeuet keunoe, karena pèp-pèp. Dum na trép pèp-pèp Nabi Nuh. Berarti 780 thon umu pèp-pèp. Ya, keuneuk nan trép pèp-pèp Nabi Nuh, jaweueb hana lam pèp-pèp, ka aneuk miet meudua jeuem kan. Hai tiep buet lam pèp-pèp meudua jeuem kan. Aneuk miet. Mai 15 menit ka ada kerja. Hana teumé deungoe kan. Ya, kalau meugantoe nan, nanti kalau mudah kalau. Kita tempat tengah uroe kiamat, dia geupeudong bak titik siratal mustaqim, han glah tu. Blak geupeudong Nabi Nuh. Peudong lé, "Ya Allah Rabbi, hék kuyue-yue jameun, dum na batat aneuk kah na duek Nabi Nuh." "Hana, ya Allah, leueng kah lôn duek." Nyang keunan meuramah tanyoe. Keuti kuet kan? Jadi hana pai ilak nyan. Sabab na padub-padub boh hal sehingga aneuk miet hanto keu agama. Nyang peurtama, sumber makanan. Makanan nyang hana beutôi lam agama, kon hana beutôi bak pandangan manusia, lam pandangan agama, bèk lam pandangan ureueng, pandangan ureueng mandum beutôi. Ateueh nama kon rangkuem, ateueh nama kon burô, ateueh nama kon soe, mandum jeuet pajoh. Kon nyan ka. Tapi dalam pandangan agama, geukheun nyan halalan thayyiban, mubarakan fihi, nyan keuh nyan beuna. Hareuta nyang hana haleue dan hana haleue lôb lam tuboh manusia, tuboh droe, tuboh keuluwarga, tuboh aneuk. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi," geutuléh lam hadis. Tiap darah daging yang tumbuh ianya daging tersebut daripada sumber harta yang hana haleue, layak neuraka keupadanya. Tayue dan nyan bak agama pane cit. Seudangkan dipajoh lam tuboh nyata hana beutôi. Tanyoe lam yue pih bak babah sagai lam até teuh hana troh, pakon hana troh? Kareuna nyang tapajoh kon ata rida Tuhan, dan jak beuet ata rida Tuhan, tayue meununtut ata rida Tuhan, meugleh. Hai cit. Jauh that ijak. Sumber makanan ilée. Oh, ka lheueh hék tapeugah makanan ka beutôi. Kalon keuturonan. Mai kiban, tanyoe kiban. Tanyoe ureuëng gét ngon agama, peue ureuëng hana gét ngon agama. Mai na beujeh ngon agama, peue beujeh kon ngon agama. Dan nyang ka abéh tapeulara trok bak tanyan, sang mustahil hana. Hai ti. Ya, kita tapeugah batat aneuk, hana takheun batat aneuk miet. Bijéh batat tanyoe. Tanyoe ureuëng taat keu Allah, mustahil aneuk miet dan jareueng that teujadi. Aneuk ureuëng nyang taat, hana taat. Mana geuh teungku aneuk teungku nyang hana taat? Nyan bonus teungku nyan nyang geuyue bak teupeugah keu aneuk gob, keu aneuk droe lagée pike. Lagée geupeugah keu aneuk Nabi Nuh, geupeugah keu peurumoh Nabi Lut, geupeurumoh batat Nabi Nuh, geupeugah keu lakoe, peureukeun, maksudna Asia. Mandum-mandum geupeugah cuntoh lé Allah untuk geuneuk tamah deurajat ureuëng nyan. Ma aneuk teungku kon na bandét, ma aneuk nabi na. Teutapi keu ka lheueh takalon kiban sumber ekonomi. Jadi jangan kita beusalah nami, dah beusalah droe dilée. Tanyoe óh jatan teuntang toh tanyoe. Tanyoe óh peugah pengumuman bak agama na tanyoe na. Hana, aneuk miet dak tayue brat, dak macam hana. Sabab contoh yang terbaik adalah Rasul geutanyoe. Sehingga meutuléh lam Quran, laqad, apa? Laqad, apa meutuléh? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh nalah bak diri Rasulullah contoh teuladan nyang göt. Rasul soe awai geupeubuet ngon peugah. Awai geupeubuet Rasul. Rasul geuseumayang droe ilée. Ka lheueh geupeugah, "Hai sahabat lôn, takalon lé gata akan seumbahyang lôn lagée lôn peubuet." Maka sahabat watée geuseumayang hana seumayang ilée. Geukalon lé Rasulullah geudong ikeue, geupeubuet lé Rasulullah. Sehingga nyang tapraktek lé geutanyoe adalah hadis-hadis nyang geumé lé sahabat. Lagée geukalon lé sahabat buet Nabi. Nyan meunan geupeubuet lé sahabat. Mai tanyoe ka hana taudeb masa Nabi. Sabab na tipe-tipe nyang leubeh nyoe han patéh teungku. Keunan céh masa jih nyan. Nyan, itu pike tanyoe. Nyoe basa tanyoe peue, Teungku? Iban? Munafék nyan nyoe basa tanyoe peue? Munafék. Ataupun bahasa laén? Munafék mendustakan barang yang benar. Mendustakan. Munafék. Pasék laén. Pasék berkekalan dengan pekerjaan maksiat yang tham lam agama. Nyan pasék, laén-laén urusan. Pasék, munafék, laén lah. Laén-laén. Nyan sumber jih meunan buku tafsir. Di hanjeuet menyalahkan kepada aneuk miet nyang batat, teutapi geutanyoe mantong han tapatéh tu Tuhan. Jadi leubeh lôn kamoe meujak bak Abu Manan meurumpok sikrek pelajaran neupeugah lé Abu Manan. Tajak uroe raya bak Abu Manan. Keu lé Abu. Keu geutanyoe nyang leubeh gét, leubeh gét sidroe ureuëng peubuet nyang ditonton oleh 1000 orang, ketimbang 1000 orang yang berbicara untuk satu orang. Itu cukup panyang muphom. Tanyoe tapeubuet buet beutôi, ikalon lé 1000 droe ureuëng. Jeuet contoh, dia benar dalam bekerja, dia benar dalam berbuat, dia benar dalam berbicara. Karena nyang peubuet sidroe. Lagée tanyoe dai imum, beutôi takheun, beutôi tapeubuet, tho lôn ton. Makmum. Teutapi ipeugah lé 1000 droe ureuëng keu sidroe ureuëng. Nyan han ék cangkap. Lé sidroe ureuëng nyan ngon 1000 basa ureuëng laén. Han ék. Nya, nyang geupeugah lé Abu, leubeh gét sidroe ureuëng peubuet nyang gét itonton lé 1000 droe ureuëng. Nyan bahasa geupeugah lé Abu. Nyan kon payah taingat-ingat nyang teuntang meunan. Muh, ya. Nyang keujeuet ata tapupok ata nyan pat idong, "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah." Nyan contoh teladan yang baik bak diri Nabi. Ingin berkeluarga, berkeluarga seperti Nabi. Ingin didik keluarga, didiklah seperti keluarga Nabi. Ya, pakon Nabi patéh lé aneuk, pakon Nabi taat aneuk, pakon peurumoh Nabi taat, Nabi ureueng taat. Pakon Nabi, peurumoh Nabi yo keu Allah, droe Rasulullah yo keu Allah. Meunyoe peureulèe tanyoe beuseumatéh aneuk, droe nilai beuseumatéh. Nyang keujeuet seubaten-baten geutanyoe manusia, seubatat-batat geutanyoe manusia, seubrok-brok geutanyoe manusia. Bèk irumpok kalon lé aneuk teuk brok geutanyoe berkepanjangan. Pandét nyang muda na ikok-kok, tapi takana aneuk beu-itôb seujarah nyan lé aneuk. Jamé ceurita lé ngon, "Ya, kah jeuet kuprat balek. Rata gowa gob trok ék. Beu ngon nakong gob kutusoe. Rata keudè gob kusungkét." Tapi takai kalon lé aneuk, ngieng lé aneuk. Peue peunggoi jak fitnah ayah kèe jih. Hai rumpok lé kalon contohnya. Sama dengan watèe tuha geutanyoe hana rumpok kalon buet brok lé aneuk. Nyan seucarông-carông geutanyoe manusia. Jadi, bak keuturonan tanyoe bèk tapeuleumah aib awak. Ya, jadi untuk merubah hidup memang harus benar. Bandét dah ikut di awal, hana jeuet keu masalah. Tetapi ke depannya, beureuh. Nyan, nyoe kepanjangan BO tanya. Bukan. Nyan, sunat sujud syukur tatkala melihat orang fasik. Fasik nyoe adalah buet, tapeubuet buet desya yang melanggar dengan yang agama. Nyan. Yang menyatakan ia akan fasik, sidroe-droe ureueng peugah, "Hai, ilôn duek noe umu kukah, galom peureunah seumayang. Ilôn duek noe umu kukah, ubé ngeuna lonte ka abéh kurasa lé Banda Aceh trok u Jawa." Nyan ka fasik. Ya. Tapi menyatakan dirinya fasik. Nyan menurut surah, menurut matan kitab. Nyan. Tasujud sunat, sujud syukur tatkala melihat orang fasik yang menyatakan ia akan fasiknya. Icerita fasiknya bak geutanyoe. Peugah. Peugah, oh, man, kebanggaan. Bangga, hai, cerita nyan. Nyan keu diri geutanyoe tadeungoe nyan. Ya Allah, ya Rabbi. Sunat sujud syukur watèe tadeungoe nyan. Bèk bangga, hebat that kah. Guru-guru gitu. Ya. Jika selamat dirinya daripada fasiknya, oh, watèe cerita maksiat jih, meusaboh maksiat hana rôh tanyoe bak maksiat jih. Berarti jih keumeundan, keumeundan maksiat. Ulèe kawan. Ditingat, di dalam lôn, idong hana tanya. Alhamdulillah. Nyan watèe tanyoe lôn droe teuh hana bak cerita jih nyan, sunat sujud syukur. Watèe ureueng inyatakan fasik jih. Oh. Ya, meunan. Sama ada orang fasik itu kafir atau mukmin, yang ceritanya boh ureueng Islam, boh kafir, hana urusan. Karena tanyoe ngon ka hana teuntèe. Barangkasoe jeuet meungon, hana masalah nyan. Nyang penting, lakum dinukum waliyadin. Bèk sangat, bèk sangat. Nyang meunan, nyang bèk bangai tu meunan. Bèk ladôm meungon-meungon, tapi meuramah. Ramah lé ngon. Dah na. Geutanyoe teutap bak garéh droe teuh, lakum dinukum waliyadin. Soal agama, nyoe urusan droe, keu ilôn agama droe aku. Ikah dah uroe Minggu kajak keudéh, uroe Jumat kajak keunoe ikah. Geutanyoe bèk tajak keudéh. Ngon droe jeuet. Iba? Ngon droe. Ipeungon mana sama. Ai, ipeungon dah pernah lapan droe, hana masalah. Ya, bèk, ya, peuduek-peuduek katanya, ni dia nyawa, jak pun. Hana gitu lah mahkamah mana. Karena bahwasanya maksiat agama terlebih sangat daripada musibah dunia. Karena maksiat ngon kejadian tapeubuet lé geutanyoe terefek keu agama nyoe leubeh bahaya. Bangga ata tacerita keu reuloh agama ngon maksiat geutanyoe. Nyoe bahaya agama. Pakon bahaya agama? Leubeh tapeurayeuk maksiat daripada agama. Nyan musibah, ya. Ya, kana lé ureueng kan? Uma, lôn 40 thon bak udép. Sigoe aneuk seumayang. Maka teuka aneuk seumayang nyan kan hebat, cuma panji lam punggong tu hebat. Ibeudôh ju tusoh ngon baki. Ya, ya, ini musibah ya. Ka musibah rayeuk ya. Maka karena lagèe nyan geuanggap musibah lam agama, lam hadis Nabi, Nabi neumeudoa. Kiban doa Nabi, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." Artinya, "Hai Tuhanku, jangan kiranya Engkau jadikan akan musibah kami pada agama kami." Maksiet nyoe, ya Allah, bék sampai teureflek lôn bak agama lôn. Maksiet ka keu maksiet droe mantong, bék sampai meulamah agama. Ikalon lé gob ka paléh awak Islam. Meutamah yo tu, meutamah Islam. Kafé, hai tamong Islam. Gara-gara maksiet geutanyoe. Nyang keujeuet tapeugah tatamong ngon awak kafé, makon kafé hai tamong Islam niku. Ai, u jih leubeh brat tanyoe ngon jih. Di kafé hana buet nyan, di tanyoe ureueng Islam, tak brat buet nyan. Makon ka brat jih ngon geutanyoe. Jih kafé ka jeulaih, hana jeuet masalah. Walau na adeueb teungoh uroe kiamat. Teutapi tanyoe nyang na aturan adeueb, dub nan beuhot. Nyan, peugah tu, peugah hana sadar-sadar di kafé nyan. Murung peugah hana sadar di kafé tu sadar. Ka cukup meukawan. Hai contoh takalon ngon tanyoe nyang supir-supir tu, geukeurija bak Cina. I Cina hana seubayang, ya Cina itam, itam seubayang. Ingieng di Cina, di Cina putéh, Cina itam. Iba, hana teupeu, hana lu teupeu, berarti meuji, lala jengkai bak jalan teupeu. Harus seubayang. Kiban cara taneuk peuleumah contoh bak kafé nyan untuk göt agama. Hana pat agama contoh. Contoh droe tu dulu. Keujeuet doa Nabi, geumeudoa lé Rasul. Andai kata, ya Allah, kamoe peubuet maksiet, bék sampai teureflek keu agama. Pakon hana teureflek keu agama? Dipantau lé kafé. Oh, meuramah jih lam droe. Dan sunat hendaklah dinyatakan sujud baginya supaya insaf ia. Nyan watée andai kata cerita nyan lé ngon teuh tabeudôh jeuet keu seumayang, seumayang di sampéng tanyong lé jih. Peue ka seumayang nyan? Kusujud syukur di lôn, alhamdulillah, maksiet keu kah roh hana roh kubur. Nyan. Deungon catatan, nyan, tasujud sampai jih supaya insaf. Meunyoe andai kata jih insaf, nyan kira-kira masuk akal. Peue maka pupuk nyan bangga keu Dah nyan hana göt lam agama, tanasihati. Oh, lé tanasihati nyan taseumayang di sampéng, sujud syukur di sampéng jih. Ngon gara-gara nyan, iya, ka, iya, takot ingat geuh lé Tuhan tengok. Inseuh nyang jadeh peubuet lé. Nyan sunat sujud sampéng jih. Nyan, dan supaya taubat ia daripada maksiatnya. Nyan, lheueh tapeubuet nyan, meunyo andai kata tapeubuet nyan insaf dan taubat. Teutapi seandai kata jeuet keu bahaya geutanyoe, tasujud itu menyatakan akan kebinasaan dirinya, dan jika takut ia akan demikian itu, janganlah dinyatakannya. Sudah bakah, ka sujud sampéng keu dari parang pang. Nyan leubeh göt bèk. Pakon? Leubeh wajéb peuseulamat nyawöng daripada sujud syukur. Karena kena nyang ngon meunan. Ya, ladôm ngon, oh, cerita nyan hi bangga. Ladôm ngon i mita solusi, i cerita nyan bak geutanyoe, bak na dua nyan. Ladôm i meungon ngon geutanyoe ingin mencari solusi bagaimana jalan taubat yang demikian banyak dosa. Ladôm ngon 'oh cerita bak geutanyoe nyak hi sang-sang jih ureueng hebat, 'oh maksiet meunan. Hana rôh kah, ka peuruboh rôh nyan. Wah, boh, wah, boh. Ikeu beunan lôn tem dari banda tu Jawa nyan. Habéh boh nyoe. Di mana ni, boh? Sang-sang ibu dah tutup kata cerita nyan. Nyam, bèk tatunjuk sampai meurambah geutanyoe. Tapi i cerita hai keu duek noe maksiet nom, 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 nom. Kiban cara tatobat? Na cara? Kiban? Ya. Geuteurimong lé Allah. "Man taba min dzambin fama la dzambalah." Orang yang taubat daripada dosa seakan-akan dia tidak pernah berdosa. Taubat, taubat nyang kiban? Taubat andai kata geukalon maksiet nyang lagèe geucerita bunoe. Meutamah yo, "Oh, ya Allah, bèk lé keunan lôn, ya Allah, bèk lé lôn keunan, ya Allah, tak ada droe." Beuna meunan. Man dosa nyang ka dikeue lé bubuet, teutap tanggong jaweueb di akhirat nyoe. "Fa iyyasya yarhamkum wa iyyasya yu'adzibkum." Barang nyang meusangkot paut ngon Allah, "Fa iyyasya yarhamkum wa iyyasya yu'adzibkum." Tapi nyang hanjeuet ayat nyan tapeutanggong, barang meusangkot paut ngon manusia. Meunyoe barang meusangkot paut ngon Allah, Allah berkeuheundak keuneuk peumaáh, nyan urusan Tuhan, itu hak prerogatif. Karena hal meusangkot paut ngon Allah. Tetapi hal nyang meusangkot ngon paut ngon manusia, nyoe hana seulama andai kata ipeumaáh lé manusia. Utang, ceumeucue, seumeungut, zina, poh gob, nyoe barang meusangkot paut Ngon manusia. Ma meunyoe na meuzina jih ngon inong laén kah? Kon kai tobat. Nyan kiban payah lakée meu'ah bak soe lagée nyan? Nyan leubeh takalon. Toh rayeuk. Rayeuk amal fasik daripada amal saleh. Taubat bak Allah. Hana meureumpok beutôi, hana dijieut, hana teumé tobat bak Allah. Pada peugah hai peugah. Hana teumé istighfar bak tu. Kan jinoe kan, dia dah nunggu. Ngon gob jinoe dah kan. Kalau kali-kali meuzina. Ujong jih nyang ureuëng zina nyan ka itobat. Nyan kan pasti keuneuk sangkot paut ngon manusia kan. Meumohon lakée meu'ah nyan. Peue bak lakoe jih, bak Allah. Bak Allah. Nyan hati nyan. Hati. Berarti kan kira mudarat dia. Nyan beda kalian amal fasik, soe rayeuk amal fasik daripada amal saleh. Meunyoe rayeuk amal fasik, diundur diri. Karena meunyoe zina na dua hal, na dua boh tanggong jaweueb. Yang pertama berurusan dengan Allah, yang kedua berurusan dengan manusia. Seandai kata takalon, rayeuk amal fasik daripada amal saleh, nyan jok rayeuk nyang amal saleh. Untuk selamat droe. Yang pertama, menjaga nama baik. Yang kedua, terhindar daripada fitnah di zina. Nyan geuyue jaga. Kiban, Pak? Kiban? Hah? Mucikari tu. Barang ikat. Bak soe lakée meu'ah. Hana payah lakée meu'ah, mi bak jih barang ikat. Bak Allah. Ai, keuceut tajak bak rumah barbier, bak rumah barbier. Ai, kan na jaringan. Kan andai kata pih hana cit masalah. Kan, yang penting memperjelas. Saya memperjelas. Bukan. Nyoe hana ada gulai pun tu pun ngilu. Bermula ibarat dengan fasik itu terutama daripada ibarat dengan asi. Geuibarat deungon fasik, hana geuibarat ngon maksiat. Na faedah? Nyang keuneuk peugah. Karena syamel maksiat itu dengan dosa kecil, dengan tiada yang dikekali serta bahwasanya tiada sunat sujud syukur. Nyan, meunyoe geupeugah maksiat, maksiat na dua. Na maksiat ubit, na maksiat rayeuk. Nyoe geupeugah fasik, pasti dosa rayeuk. Maka geupeugah kata-kata deungon fasik. Sujud sunat, sujud syukur deungon sabab fasik. Ya. Karena melihat orang dan tiada sunat sujud syukur karena melihat orang mengerjakan dia. Peubuet dosa ubit nyan hana sunat kan? Ya. Dan lagi sunat sujud syukur bagi orang yang membaca ayat sajadah pada surat Sad, maka yaitu tertentu di luar sembahyang jua. Ya, dan sunat sujud syukur lom watée ureuëng seumayang baca surat Sad lam Quran. Nyan sunat sujud syukur. Ayat sajadah. Ya. Dan hendaklah diniatkan dengan sujudnya itu karena syukur atas diterima oleh Allah Taala taubat Nabi Allah Daud alaihissalam. Ya, karena watée Nabi Allah Daud gobnyan seujadah awai, kalau cerita awai kan, ya. Geuteurimong taubat Nabi Allah Daud nyan nyang geuceritakan di dalam surat Sad, nyan watée geubaca surat Sad nyan sunat sujud syukur. Pakon sunat sujud syukur? Karena watée nyan geuteurimong taubat Nabi Allah Daud. Dub Nabi neukalon peugét surat taubat keu Nabi Daud. Dak pun dub raga nyan nabi dan rasul, hana dosa. Kon dosa geuneuk nyatakan huköm lé Allah. Dub nabi nyang utusan lôn, rasul nyang memang utusan lôn, teutapi bak jih kubebankan taubat. Tanyoe nyang hana meudosa, nyang hana meuteuntée makhluk, nyang hana taubat. Ya, dub rasul, ya, dub nan kepada Allah Taala. Ya, dub tu. Syahdan adalah sujud syukur itu seperti sujud tilawah yang dikerjakan di luar sembahyang jua pada kaifiat. Nyan tapeubuet teuma buet nyan kon lam seumayang. Sujud syukur nyan kon lam seumayang, artinya di luar seumayang, tetapi lagée kaifiat seumayang. Dan pada sekaliannya, wajibnya dan sunatnya, dan harus mengerjakan sujud tilawah dan sujud syukur nyan di atas kendaraan dengan isyarah. Pat seumayang ku han meurumpok, kamoe seumayang sujud, hana meurumpok sujud syukur di ateueh kendaraan pih jeuet. Tapi ta-isyarah sujud. Ya. Kita peugah beuna. Dan ini juga. Ta-isyarah, ta-isyarah. Meunyoe tasujud teudeh, han mungken meulungkop-lungkop watèe kheun awai tu. Trok puwong geutanyoe ngon ulèe. Kiban cit. Taduek likot. Hai, tanyoe taduek likot Honda ngon. Tanyoe na wudu. Na wudu, keunan. Dicerita lé ngon teungoh tajak, han mungken paih jak keu barat. Meuhadap kiblat. Dicerita ngon cerita bunoe. Cerita keunan cerita gob. Tadeungoe cerita ngon. Alhamdulillah. Taniet latih. Ada ta-isyarah mantong, jeuet nyang geupeugah. Tapi takalon situasi kan, tapi mawon. Sadaqallahul azim. Tiga tu kan kami nak faham, ya. Baik, apa Melayu? Nak dulu. Sadaqallah.